Musuk bwchwlwi. Nini Pradyot Kishore mungsa lwi khlaimanai jar wngliya, bujila hande. Interlocutor bo kwrwi kha, mungsa kwrwi kha, greater bo kwrwi kha. Thok thik hani ang tini phai sogwi philangkha, ang khe logorok bahai tongbai nirok kaham tongmani hinwi kha khaio. Tini ni video hwnkhe belai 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 nangmani bunai belai ani video bo tei tongmani bai nirok title thangwi nugwi sikhana. Hai phano tini video hwnkhe nai interest bo tongnai, mwnwi kothok bo tongnai. Hwnkhe ani video bo hai mano nangmani kok bo tongo, mwnwi kothok bo tongo ba entertainment tongo ta buino mwnwi rok mani. Hwnkhe tini video ni ba tini ni simi hwnkhe no ang regular video bo khai thanai. Hwnkhe nirok jodi se promotion khai muchungla hwnkhe link rwjak tongo tola o ba description o ta, o jaga thangwi ano follow khai phaidi. Hwnkhe no promotion khaimani ang khainai ta, nini ano promotion. Abo no tamo hwnai kisa masa hai khainai ta, hwnkhe ba je khai muchungnai khe phaidi, je khai muchungya bo phaidi hai se ani Instagram bo bo nuknai hai ta video rok mwtai rok. Hwnkhe mwnwi kothok rok bo nuknai ta hai ble. Hwnkhe tini ni hwnkhe no sana promotion khai lai gra sinai. Tini ni simi suru khai lai sinai, ma sana promotion khai lai gra sinai. Payal Officially Vlog, Payal Officially Vlog, Payal Officially Vlog ta boni hwnkhe no chini borok no hwnkhe jotto no bono support khaimani, jotto support khlai di, boni vlog no nai di, hwnkhe bono niyok jori si subscribe khai hwnkhe doro doro subscribe khainai ta. Boni description o link rwjak tongnai, hwnkhe ba comment o phano boni link pin kha rwjaknai ta. Hwnkhe nirok thangwi bono support khlai di. Hwnkhe next time bo nirok bahai khe muchungla hwnkhe Instagram bo follow khai phaidi, ani Instagram tola o tongnai. Buchila ha, hwnkhe se kok sayawi waisa video o thanglai ma sasnai. Hwnkhe haino ble hwnkhe doro doro subscribe khainai di. Like bo kha di, video no naithok khe dore ako waisa mwkhang chara kha de dore. Ready, one, two, three, thok thik. Musuk bwchwlwi. Nini Pradyot Kishore mungsa lwi khlaimanai jar wngliya, bujila hande. Tiprasa bai Tiprasa danga phnangmani bagwi bo puroskar mai tong hinwi sadi. Sabai puroskar rwjak tong, Manik Saha bai rwjak tong le samaliya. Tiprasa bai Tiprasa no bo danga phnangmani bagwi CPM bai bo puroskar rwjak tong hinwi sadi. BJP ni jugo hinwi. Bujikhade? CPM dalari wanjwi ta hinwi ta, CPM mane wanjwi. Bujikhade? Wanjwi hwnkhe BJP o bo wngphainai bile bwkha hinwi. Tiprasa bai Tiprasa no danga phnangnai hwnkhe hwnkhe Pradyot Kishore. CPM ni dalali wngwi, CPM ni rang cha chagwi hinwi sadi, CPM ni rang cha chagwi buino bwtharo de. CPM o rang na nakhagwi, rang chagwi, Tiprasa bai Tiprasa no bulai khe puroskar rwgwi. Ompi o thangwi bwrwi buma bulai langkha, 1 lakh puroskar rwi langkha. Nini bo Bojompui o thangwi puroskar rwi phiyoknai. Bulai khe bo puroskar rwnang tong kha, khe rang rang rwi khe bulai tong se. Chini borok rok bo haino rang simi se chamani, chuak chakini dendrek simi se chanai chwng rok ba. Rang rok chana kha, o Pradyot no bo dendrek rang sadi. Bujikhade, dendrek se bwsa kwbwi kwbwi ni muitu se. Bo bai tongnai tongwi puisa mo bumo Runiel. Runiel. Runiel bai dendrek cha cha lagi, dopha no se dendrek cha rw bai gi, dopha thung bai kethek wng pai bai ha. Tiprasa dopha komor nai ha, soda kung bai di hi. De. Borok chakha chakha buino se cha rw si tabok, chuak chakini cha rw dendrek cha rwgwi. Injection yoroi kobor khlaiwi rang rw rwgo, rang rw phai langkha, bulai rw langkha. Tiprasa dopha komor sinai hi sadi. Nirok kisa masa video nuk pai bai khna, haino bwla video nuk pai bai khna kisa masa. Hwnkhe video nuk pai bai kha hwnkhe tamo nirok reaction khai tong. Bo hwnkhe no Chimlang. Boni bumung khe Chimlang hwnjago, buchila ha. Chimlang bo hwnjago, Chondro bo hwnjago, buchila ha. Bubagra no lathi rwnai bo hwnkhe no, buchila ha. Boni buwa kaisa se kwrwi kha. Buwa tolani kwmai se paila ha. Hwnkhe tei masa Robindro Reang. Photo o nai di screen o Robindro Reang omo buwa kwmajagwi lwngka wng tong ha. Hinkhe Robindro Reang bai abo bubagra no je lathi rwnai Chimlang khna di nirok. Nini oro buwa se kwrwi wng tongmani borjani buwa thang painai se Patal Kanya se nini buwa no khok na laha, buchila ha. Buino borok haya haya salai langkha, hwnkhe Tipra Motha no ber langkha. Hwnkhe buwa kwkak bo tamo khai tongkha, buwa kwkak nwng mwkhang no haikhe dok khe ta khaisdi. Buchila ha, mo mwkhang bomruti ni kok nawi nwng nini buwa sa nwng mali yang paina Patal Kanya khok nawi Robindro, Robindro Reang, nini buwa biyang kwmai si. Soba norok kwma siya kho, siwani hinkhe no omo norok thangdi Patal Kanya norok, Patal Kanya mwkhang bomruti si nini buwa khoknai pibila ha. Ta boni buwa si je abo o ta tamo sinai Tamani bo video viral khaiba buini bowa khoka naila ha, aphuru se mangjak paila ha. Hinkhe ba Patal Kanya tabuk video viral khaijak tongo. Bwswla ha da Mokrai ba. Mokrai ni bowa, da Mokrai ni bowa si waisa bai tola no khoka naila ha, hinkhe bo waisa bai mangjagwi ma kharla hwnwi bwle. Tabuk hinkhe viral khairjak bwle hwnwi bwle video. Buino haya phwrwngwi, buino ber sing tongo swk doro. Nini buini le yaseng rok hin hotel ha. Ha, buino yaseng rok hotel bo. Boni le bahai mwkhang de si, mwkhang komani sinai tei rubber sheet hai sing tongo. Ba rubber bikhi hai sing tongo, mwkhang tomani. Bo si buino sini naroi tongkha. Hinkhe hai tei waisa sogwi pila he. Bo hinkhe no mwkhang rubber sheet hai. Hinkhe Patal Kanya hai giyan kwrwi. Bo le tamo uansuk sakha bo hai rwkhe dendrai nung phu sok phu. Nwng le sok si uansa rok bai nung lai. Nwng si rang chakrak, rang monogwi monok bai mili wng tong ha. Tang phalo bai le hai khe no. NRC phalo man le, NRC phalo man bwswk ma kha bo no. Buino drugs nung te phu. Borok dendrai tabo dendrai nung tongma drugs nung bai. Nwng drugs nung tongo. Hakhe mwkhang rwja sai tongmani de, ha waisa bai hai mwkhang se rwjama naisi de, ha wok bukur hai sing tongo se boni mwkhang rwjamani. Bah, ha rwkhe sintrwng no mwkhang rw sintrwng no khe ha buphang se flor khe koplai phainai khe Patal Kanya ni ba. Bo se buino dap khe sate hai. Haya phwrwng tema saya naidi, haya phwrwngmani se. Ani bagwi no o chimlang torok no bo sao, bubagra no lathi rwya de, borok no bo sao, nini buwa swba khokna ba Patal Kanya khokna bo. Patal Kanya buini buwa rok no khogwi nwng ake papi mano do. Chwng hingke tei video mala le tisnai dore aswkno ani oro bo bang wng tongo, hani bagwi ang kaka video khaimani wng tongo. Dara ko tei video mala le tisnai dara ko. Ready, one, two, three, thok.